Tam chana nai tongo iko cake. Hwnkhe chicken chasinai tini. Ma songnai bo bini style khai. Iko. Ready wngjak bo tini. Aswk din pore ang tini pani puri chana nai tongo. Jotono no sari kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. Hwnkhe tabuk tamwi tongo, 6ta, 7ta, 6:45 wng tongo, 7ta 10 tam tongo tabuk. Hwnkhe tini hwnkhe to Sunday bwla, hwnkhe tini duty phungo no paikha ta. Hwnkhe tabuk horo hwnkhe to tini khe nogo no, agi to ani evening duty ya diba. Hwnkhe but Sunday o hwnkhe sarigo lab khulukya ta horo. Hwnkhe aboni bagwi tini khe to nogo no. Hwnkhe tabuk tam chana nai tongo ang nokno phunukgwi do. Aswk din pore, pura aswk din pore chana nai tongo. Tam chana nai tongo hwnkhe tak phunukgwi nokno. Aswk din pore ang tini pani puri chana nai tongo. Eko. Obo hwnkha hwnkhe ang thangnani sele udo, hwnkhe thangnani sele u hwnwi nai bo paisa rwphaikha ta. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe o dahi, dahi pani puri hinwi kwrwi de bahai phano ang omo doi chaya do. O bo doi riya kwrwi mitha wala pani puri ta. Chaya balok sukha, chaya balok sukha tini chanai. Pura 1 month ni upor wngkhana ang pani puri chaya. Tini khe chanai. Eko mo bo paitwi hikya, hwnkhe yang pani puri bo tongo. Eko tabuk chagra nako onek chana muchungkha. Onek din pore tini chanai. Chai sigra nako. Tabuk chawi tongo pani puri onek din pore. But abo se age chwng o jaga mang cha chao ta, o wngkha bimar, tabuk to bimar wng thangkha age to bazar ni tongmani. Radhanagar ni bwskang ni ah jaga ni o kwchar ni ah jaga tinta stall tongo do. First, ampore kwchar ni, ampore yang kinar ni. Hwnkhe o kwchar ni oro mang chao ta, hwnkhe ah jaga ni thogo. Mo se ta khe ah jaga phalnai ah borok kwrwi kha ta, oino phalnai to tongo, hai phano ah age chwng cha chamani ah borok kwrwi kha ta. Ta khe taste thok ya ta, ang tini chai naimani. Mane chama bai saiman thangkha ah jaga ni hani ta. Hwnkhe amo kus kwrwi kha bo ah phalnai ta. Hwnkhe amo aswk tho to thok liya. Taste to aswk liya, but hai phano chaya balogwi chamani aram nangkha. Omo khe dahi wala pani puri hinwi kwrwi diba plate o rwmani. Amo bo o je chwng cha chama jaga o hwnkhe pura wahan thas khe beetroot rok wahan pura mane kothok khe rw ta, chanchur rok tam tam badam rok rwinai. O jaga hwnkhe chanchur jaga o tam rijak o bujia kwrwi da, o Colgate bahai hai kisa chips hai ta o 5 taka da chikon chikon. O bujia iyamo hai se rijak pura Colgate bahai bai kisa thokya, taste kharap wng thangkha. But hai phano chakha, enjoy khai no chaya balokmani bagwi. Tabuk hwnkhe sarikni mamwi songna nai tonglai do. Nok nukhuna hoku dumjak. Satrai dugul o yango to hoki rok kwrwi bwla, hwnkhe amoni bagwi mane dugul o khaiwi satrai sokma jago narikra bukur bai wngko satrai sogo ta, hwnkhe satrai hwnkhe mane ekdom motomo dupni slai satrai hwnkhe tei motom ya diba pura ekdom motomwi tongo hwnkhe ba nok motom hwnwi nai satrai sogo ta satrai bai hwnkhe naisik takhai o je satrai ni wngko paikha hwnkhe no bahai paikha hwnkhe no. O je tamo sanai, narikra bukur hoku dumwi nai, naisik nok hoku dum tongbaikha, pura andar wng tongbaikha. Tabuk khe sarik mamwi songna nai tongo. Tabuk khe mai box rwkha, mai songwi tongo. Hwnkhe chicken chasinai tini, chicken no fry khainai. Tini khe ma songnai bo bini style khai. Wngkha. Ready wngjak bo tini. Gas narwkjak bwsa. Gas cylinder paiya swkang na narwgwi ma tono. Iro nahari twi botol bo. Brand kwbang kha to. Siro drum bo thainwi filter bo no sini. Twi drum paiya swkang no drum na nai ma tono. Tobon se drum chini oro twi. Mwswk khe paio. Wngkha bo tamo sanai cylinder, gas cylinder bo paiya swkang nana rwma tongo. Hotat cha pa paio. Bejal. Hwnkhe eko ma songna nai tongo. Fry, o waisa phuru ma chicken fry khai charwmani thoka hwnkhe tini khe bo bini style khe song charnai. Eko. Tabuk bo songnai. Tini gani suti. Hwnkhe yang tei khoroksa mister. Bo mami songna rwngo tabuk. Yang nahala kisa. Pura nok hogo dumjak. Dua, dua. Dundula, dundula wngjak. Sijaya ta camera o khai ta aswk. Satrai dugulo, satrai sota. Hogo dum hwnwi khibi se bar bai su sui. Eko naisik di. Ora waisa no kwchak kwchak khaiwi fry khai tongo. Joto joto no rijak. Piyaj, moso, joto no. Amtwi khe songkha khe thogo, moso bwrwi rok rijak ta joto no. Eko muna kasuka. Fry khai, fry. Kwran khai. Thokjago amtwi khai hinwi nai, amtwi khe song tongo ta. Tamo chana nai tongo eko cake. Khai cake chalainai. Birthday phano cake chalai chwng. Painai eko. Tinjon, three piece. Agana ko tabuk cake. Ido, bukhuk bai sa ukha khola ko bai khe nang khai hino. Bukhuk bai sai tongma se. Tike sai tongma ta hai khe naikhlai rikha ba. Khola se thak ja nahana. Kholai khului chao ta ani cake. Oke, eko horni mai chana khurkha tini hinkhe chicken fry bai simi no mai cha sinai eko naisike. Bwswk wngkha thaswk tong kwchak wngwi je colour naithok haino taste bo amswkno kothok. Wngkha tabuk saringni mai kisa chalai sinai wngbaino.